Awé lôn cok lôn. Hai, tak, tak. Nyoe teungoh lôn peurunoe fisika, biologi, kimia dan sebagainya. Man troh até nyak cok lôn. Man geutanyong lé malaikat maut, meunyoe han jeuet cok nyawöng droeneuh, ho lôn jak? Bak SMA neujak. Troh bak SMA, di SMA tanyong peudeh neujak. Keudeh, keudeh, ho, keudeh, Bukit Rata keunan. Bak politeknik neujak. Bak awak kuliah keunan neujak. Ban geujak bak awak kuliah, geurencana malaikat maut keuneuk cok nyawöng awak-awak kuliah. Geukheun bak awak kuliah, "Lôn malaikat maut, keuneuk cok nyawöng awak kah, na idin." Soe lé awak kuliah? Bèk macam-macam malaikat maut. Kamoe baru tamat SAG. Lôn SAG, sarjana alam gaib. Kamoe nyoe baru nyoe, nyoe untuk masa akan datang. Nyoe bak SPDI, nyoe sarjana pendidikan Islam. Man troh até nyak cok nyawöng kamoe. Geuseuôt malaikat maut, "Ilôn mulai bak SD ka kujak, sampai SMA, sampai SMP kujak. Hana idin bak awak kah, bak kuliah pih hana idin. Ho cit kujak lôn," kheun malaikat maut bak awak kuliah. Soe lé awak kuliah? Bak dayah neujak, lé ma, bak dayah neujak. Beudôh malaikat maut geujak bak dayah. Rupanya keu dayah rayeuk, balèe beuet barô dua boh balèe, ka teungoh kuh pondasi keuneuk peugöt, keuneuk peugöt musala. Trok malaikat maut bak teungku, teungku mantong dekat teungku, galau abi, galau walé. Dalam trok bak abon, mantong dekat teungku biasa. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Langkah balèe." "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin Teungku." Geuseuôt teungku nyan, malaikat maut. "Padum até nyan cok nyawöng lôn?" "Nyoe kamoe balèe dua boh, nyoe pondasi barô meukuh. Nyoe keuneuk peugöt musala." Ada udeh hana lôn peugöt musala, teuma karena caleg ureueng nyan na pernah janji meunyoe lewat jih jipeugah aspirasi keunoe gom. Lalu kan lôn puju teuma aléh caé deh ha. Teuma meunyoe kamoe dan kamoe preh anggaran nyan, ilôn ka nyak cok nyawöng lôn han kuteumé, lôn teuma trok até roh. Mak kiban cit Teungku, bak dayah blah tadi ni, ka trép bacut dayah. Malaikat maut hana geudeungoe piôh bak geujak bak anu bak teungku lôn di, keu teungku lôn di, "Assalamualaikum," nyan na balèe limong boh ka. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, troh keunoe jak cok nyawöng droeneuh, kiban na idin?" Geuseuôt teungku nyan. "Kamoe beuklam barô peuphon nyan na." Mapai epat bulukat bak binéh kulah ka kreueh. Nyan ka beuklam. Ban lheueh peusiyu-peusiyu. Teuma barô lôn keuneuk seumeubeuet awak nyoe nyang na. Trok até nyan cok nyawöng lôn. Ka hék malaikat maut, geutanyong malaikat maut. Meunyoe han jeuet bak droeneuh Teungku, ho lôn jak? Bak dayah blah radeh neujak, teungku nyan sakét ka lhèe malam. Beudôh malaikat maut jak lom bak teungku nyan, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn malaikat maut, Teungku." "Malaikat maut? Peue na pakat?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin Teungku." "Seuma soe jak keunoe?" "Teungku blah radeh jak, geupeugah droeneuh sakét." Geubeudôh teungku nyan geugrôp, ka puléh. Ka puléh. Ureueng nyan sakét, eh. Kulét boh manggéh lôn reuboh-reuboh, lôn jieb, insya Allah ka puléh. Kalau malaikat maut, malaikat maut geubeungèh nyan. Ho cit lôn jak, bak Abu blah radeh, keu nyan stroke 6 buleuen. Ya. Jak malaikat maut bak Abu nyan, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, rencana cok nyawöng droeneuh." Na idin? Abu nyan karena ka stroke 6 buleuen, geuseuôt, "Hai malaikat maut, meunyoe ka lagèe nyan takdir Allah, kiban lôn peugöt, ka keuh neujak cok." Rupanya na mi sampéng, geuseuôt lé mi, bèk macam-macam. Aneuk geulapan mandum, na rencana pih yatim meunyoe miet. Meukiban cit mi, soe jak keunoe. Kan budaya blah lé, keudeh neujak lam basa. Hana meujan meudeungoe cok nyawöng malaikat maut. Tapi bak Nabi Muhammad geulakèe idin. Mak tanyoe maka hana geulakèe, meunyoe geulakèe cit hana idin. Tapi bak Nabi Muhammad na idin. Begitu hebat Nabi Muhammad. Andai kata Nabi geulakèe kaya, sungguh Nabi tanyoe ureueng kaya. Tapi Nabi han geutueng kaya. Malah nyang leubeh aneh, Nabi tanyoe nyang geutawarkan lé Allah. Andai kata Nabi menginginkan, ubena batèe nyoe jeuet keu méuh, ié, anoe nyang na di binéh laôt jeuet keu méuh, jiseutôt Nabi. Tapi doa Nabi luar biasa. Doa Nabi bak babah sabe-sabe, Teungku. Malah doa Nabi nyang sering geubaca nyoe, han tajeuet kheun amin lé nyan. Han tajeuet. Han padé? Aci neueu beuh, neujeuet kheun amin. Meusti Teungku Imum baca doa nyan, neujeuet kheun amin. Nyoe doa Nabi. Nabi tanyoe sering berdoa, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah miskinan." Ya Allah, neupeudeb lôn dalam keuadaan gasien. Wahsyurni, wa amitni miskinan. Neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien. Wahsyurni yaumal qiyamah miskinan. Neupeusapat lôn watèe uroe kiamat ngon ureueng, nyoe doa Nabi sabe-sabe. Nyoe meusti doa nyoe geubaca lé Teungku Imum. Neujeuet kheun amin. Kecuali hana teupeue makna. Amin, amin. Meunyoe teupeue makna, mesti sempat geuboh makna di imum lagèe geupeuteuleukin manyét. Iza jaa malakani, apabila trok dua droe malaikat, jak tanyong bak gata, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Ngon basa Aceh. Mesti doa nyan geuboh makna ngon basa Aceh di imum, nyan hana tau keunan milik. Ucapkan keu imum, "Allahumma ahyina," sabab ramé ahyina, meunyoe sidroe geuh ahyini. Nyoe meulasah geubaca doa nyang keu imum, geucok mi geubat bak babah. "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, neupeudeb kamoe lam keuadaan gasien. Ibu dah muda bak aku, bak aku bajèe mat keu imum. Meunyoe seunang neuduek, neuduek keu imum, hana seunang jak lé, jak lé. Bukan, bukan doa tu. Ibu dah muda laén-laén ikut. Teungku imum nyoe doa nyang kon-kon buet. Ija nyoe ka teusen aneuk-aneuk kreh bak tamita péng bukan ya. Buet nyoe bukan sini lagèe. Ka apoh teungku imum nyan hana kupiah di ko. Ya. Tapi itu doa yang sering diucapkan oleh Nabi kita. Kok ngeri doa nyan? Mesti nyoe doa bak lôn, aku juga cilung, lôn aku juga. Ya. Mesti lôn kumeudoa nyan, "Allahumma ahyini miskina." Ya Allah, neupeudeb lôn dalam keuadaan gasien. Habéh moto-moto aku kujak dakwah, payah kujak dakwah. Hai, dah membuat. Ha. Maka Nabi geupeugasien, rupanya tanyoe umat Muhammad juga geupeugasien. Keupeue geupeugasien? Ternyata proses di akhirat leubeh mudah ureueng gasien ngon ureueng kaya. Nabi nyang paleng teulat tamong syeuruga, Nabi Sulaiman, bahkan kaya. Sineuk beuh proses ureueng kaya. Hana paling gak jadi, ureueng leumah baroe ni contoh. Nyoe ureueng kaya. Siap, ureueng kaya. Watèe geutanyong, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah." Pertanyaan pertama di akhirat, sembahyang. Geutanyong bak ureueng kaya. Na seumayang? Geuseuôt ureueng kaya, "Na, na, na, tapi lôn tinggai." Pakon lôn tinggai? Sibuk. Ternyata kesibukan milik orang kaya. Neupatéh bah. Meunyoe han neupatéh, neucok kursi saboh. Neucok kursi lagèe nyoe singoh meugreb, neuduek dikeue masjid Pasè nyan, blah nan tutu na masjid tanyoe, neupeuduek kursi bak babah pintoe rot, bak binéh pintoe neuduek, neuduek hinan, neukalon watèe meugreb. Dikala azan berkumandang. Hayya 'alas shalah. Ci neukalon ureueng nyang jak bak jalan. Nyan nyang na moto, lewat. Fortuner, shung, Pajero Sport, shing, CRV, Innova, Avanza, Xpander, dan sebagainya. Cua curu, cua curu lewat. Padum boh moto nyang na piôh bak masjid. Tapi ternyata nyang laén lewat-lewat. Ternyata nyang lam moto ureueng ka hana seumbah. 100 boh lewat moto, na lewat tangan 10 boh? Hana. Artinya kesibukan milik orang kaya. Dikala azan berkumandang, "Hayya 'alal falah." Ternyata nyang na teuhah keudè-keudè ureueng ka, oh, toko-toko nyoe, padum yum saboh toko nyoe. Nyoe toko nyoe teungku 100 juta hai bi. Na toko hai bi 100 juta lam kawan? Malam nyoe cok péng kontan. Hana mayang. Hana mayang. Kon sombong, kon sombong. Keuneuk bloe tu. Hana bi teungku, 100 juta hai bi. Ternyata yum toko trok rab bèe 1 miliar uroe nyoe. Nyang paih rak keuh ideh trok 1 M leubeh yum toko. Ternyata toko-toko nyan hana tôp watèe meugreb. Rupanya ata ureueng ka tanyoe lam gampông keurupuk tameukat, poh 6 ka tatôp. Keudè kios keurupuk di dalam, poh 6 meugreb ka tatôp. Sabab meugreb cit hana soe bloe lé, soe bloe meugreb keurupuk. Meuhantu hai baju keurupuk. Hantu lam kios tanyoe jibie, bayeue keurupuk, sampoe lé jibie ju. Kheun hantu, peue taduek inoe, na rencana boh-boh sampoe. Tapi ci neukalon. Neubeudôh neujak u Lhokseumawe, neujak u Langsa, nyoe daerah lôn keudeh neujak u Langsa. Neujak watèe ka poh 6, watèe ka meugreb, sab neukalon di inan meutuléh bak keudè, ubé raya keudè teungku. Watèe tuléh, "Ayam tangkap." Teungoh mugreb teungoh idrop-drop manok awak nyan. Hinan meutamon pakon ramé that. Rupanya sedang tangkap ayam. Oh, tabeurangkat lom taeu keudè deh ka teuhah. Rupanya ayam lepas. Lheueh, idrop-idrop, lheueh ideh. Ka ayam lepas. Tajak keudeh lom. Ka taeu lom meutamon. Ka meutuléh lom bak keudè, ayam lemas. Ka leumoh, ahèk lét-lét awai. Tajak lom taeu lom na keudè teuhah. Rupanya ayam geprek, kan prek-prek meunoe. Maté hana maté rupanya. Tajak ukeue lom, barô tateumeung keudè ayam penyet. Ya, barô nyang terakhir. Barô maté, nyang keuh na meutamon ureueng. Ya kan? Nyang meunan ureueng kaya sibok le tinggai saboh. Nyang keudua, hana deungoe lé ya? Ada awak. Nyan, nyan, rumoh lôn jauh. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt ureueng kaya, "Na, na cit, tapi agak banyak le tinggai." "Peue jeuet le tinggai?" Geuseuôt ureueng kaya, "Hanjeuet lôn theun deuk." Ureueng kaya hanjeuet.